Thakplai khe watwi phaimani bagwi mohori twimani twi lomwi twi bisingo hapjak Santir Bazar bwkhasteni Dalbidal amchai. Jwngjalo kwlaijak lukurokno chubachu khlainani bagwi lukurokni ganao bachakha youth icon Nitish Debnath. Salnwi romwi haste gwnangwi thakplaiya khe watwi phaimani bai twi bisingo Dalbidal bwkhasteni kwbangma kami amchai. Abo hai kheno thakplaiya khe watwi phaimani bagwi mohori twimani twi lomwi twi bisingo hapjak Santir Bazar bwkhasteni Dalbidal amchai. Twi lomjak amchaini bisingo Santir Bazarni Sunflower School amchai, Santir Bazar Municipalni 3 nong ward amchai, Santir Bazar Bokapha Road amchai. Jwngjalo kwlaijak lukurokno chubachu khlainani bagwi lukurokni ganao bachakha youth icon Nitish Debnath. Abo hai kheno twi lomjak amchaini lukurokno chubachu khlainani bagwi lamao ongkhorkha amchaini MLA Pramod Reang, Santir Bazar SDM ni Municipal Council ni Chairperson Satyabrata Saha akosong. প্রায় পুরা জলমগ্ন। আমাদের নদী ওভারফ্লো হয়ে শান্তিরবাজার শহর ভেসে গেছে, অনেক ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, রেস্কিউ টিম নেমেছে। আমরা সকাল 4:30টা থেকে আমরা মানুষের সহযোগিতা করার জন্য আমাদের প্রশাসন, আমাদের যারা কার্যকর্তা আছে সবাই নেমেছে। আমাদের মাননীয় এমএলএ সাহেব সকাল থেকেই মাঠে আছে এবং এলাকার মানুষকে রেস্কিউ করার জন্য যথেষ্ট চেষ্টা করা হচ্ছে। আমরা আশাবাদী খুব কম সময়ের মধ্যে জলটা নেমে যাবে এবং মানুষও তার থেকে নিস্তার পাবে। Twi lomwi nok huk yakarjak lukurokno tongnani bagwi phiyokjakha tongthai sibir. Haphangni bwkhaktwi rwjaknai borokno chamung tei nwngjaknai twi kaham. Santir Bazar ni simi Bikrom ni kokthum, Chini Khorang.